Bonswar e mersi pour zwenn nou pour sa bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit. Lasanble Nasyonal in etabli en komite pour egzamin e kestyonn temwen an koneksyon avek en lensidan ki MNA Mont Fleuri ti raporte dan Lasanble. E tou bann manm Lasanble in vot an faver en mosyon propoze par dirizan lopozisyon ki demann lentrodiksyon nouvo sistenm taks lo saler an Zanvye lannen prosenn olye an Zilyet. En group prizonnyen pirat Somalyen ki ti prizon Montagne Posée in ganny rapatriye Lasomali. Lasanble Nasyonal in etabli en komite ki pou egzamin e kestyonn temwen an koneksyon avek sa lensidan ki MNA Mont Fleuri, Jean-François Ferrari, ti raporte dan Lasanble anviron 2 semenn pase, konmkwa en manm SPDF ti'n menas li. Son konplent ti kont Lyetnan Kolonel Philippe Naiken. Dapre Msye Ferrari, sa lensidan ti ariv le 25 Novanm dan distrik Mont Fleuri. Kreasyon sa komite ti labaz en mosyon ki MNA Anse Etoile, Ahmed Afif, ti'n anmenn dan Lasanble ozordi e ki ti ganny sipor 14 manm, tou sorti dan lopozisyon. Okenn manm Parti Lepep pa ti vote. Sa komite i annan set manm, kat sorti LDS e trwa Parti Lepep. Sa komite pou aprezan prezant en rapor enkli rekomandasyon avek Lasanble Lendi prosen, le 18 Desanm. Lasanble ti'n demann gouvernman pou etabli en pozisyon kler lo sa size e dir ki i pa pou vot lo propozisyon bidze 2018 tan ki sa size pa rezoud. Sa mosyon ki devan nou, i pa pe anpes gouvernman oubyen SPDF oubyen nenport ki lezot lenstitisyon fer okenn travay ki zot anvi, me mon krwar i plas lobligasyon osi klerman lo Lasanble Nasyonal, etan ki ti enn son manm ki'n ganny afekte, ki li osi, endepandaman, i deside pour li fer en lanket ladan, e pa zis en lanket, ekrir en rapor, prezant avek sa Lasanble. E sa Lasanble kapab deside ki zot panse lo la e ki devret arive. Lasanble Nasyonal in amann lalwa ki gouvern benefis pour bann ansyen vis prezidan, kontrerman avek sesyon semenn pase lo benefis bann ansyen prezidan ki ti mouvmante e parfwa pasyonan. Sesyon ozordi ti deroul byen vit, san gran deba. Letan i ti prezant bann lamannman, Vis Prezidan Vincent Meriton ti enform Lasanble ki baze lo bann diskisyon ki ti annan semenn pase, i okouran ki annan lamannman ki pe ganny propoze lo sa bann lamannman ki li i ti pe prezante e ki sa i akseptab. Parmi bann provizyon ki'n ganny tire dan proze de lwa, se pansyon pour vev en ansyen vis prezidan e osi peyman gratite anyel pour ansyen vis prezidan. Lezot provizyon ki'n abandonnen, se provizyon pour donn ansyen vis prezidan en allowance pour zot asistan, sekreter prive e lezot depans pour zot lofis. Toudmenm, pou annan en sekirite ki Leta pou peye pour en ansyen vis prezidan, en loto avek en sofer, osi byen ki allowance pour lasirans ek taks pour son veikil. Leta pou osi pran sarz depans fineray pour en ansyen prezidan. Sesel in vin en manm lo komite egzekitif CAPAC, lasosyasyon ki regroup bann komite kont piblik dan parlman bann pei Commonwealth. Sesel pe ganny reprezante lo sa komite egzekitif par Msye Wavel Ramkalawan, ki osi chairman komite finans e kont piblik dan Lasanble isi. Msye Ramkalawan ti vin en manm sa komite pandan en seminar sa lasosyasyon bann parlmanter ki ti pe fer Westminster, Grann Bretanny, semenn pase. I ti ganny akonpannyen kot sa rankont par manm proporsyonnel dan Lasanble Nasyonal pour Parti Lepep, Msye Sebastien Pillay, ki li osi en manm FPAC. E ti bann sesyon tre sarze, kot nou'n ganny sans involve avek menm Public Accounts Committee, House of Commons, Langleter. E dezyenm pwen enportan ki'n arive, se ki nou'n osi pran par dan bann diskisyon serye avek OECD, an se ki konsern bann size lo bann lalwa biznes enternasyonal. E mon le dir la ki nou'n prezant byen for pozisyon Sesel dan sa bann diskisyon. E mon pe osi enterakte avek bann, kan mon pe ganny loportinite, avek bann diferan lazans gouvernman ki annan pour fer avek sa domenn, pour demann zot pour et en pe rezilyan ler zot pe al dan bann diskisyon, pour asire ki zot prezant lopinyon e pozisyon nou pei, e non pa les zot ganny gide par zis bann lopinyon ki ganny avanse par parfwa bann pei ki annan zot prop lentere a ker. Premye group prizonnyen pirat somalyen in ganny ranvoye dan zot pei. Set kondannen pirat ki ti pe servi zot santans dan prizon Montagne Posée in ganny mete lo en avyon IDC kot Erport Enternasyonal ozordi. Sa i form parti en stratezi pour redwir popilasyon prizon, e sa i osi swivan en lagreman pandan vizit ki Minis Zafer Etranzer somalyen ti fer isi resaman. Sa group somalyen i met zot pare pour retourn dan zot pei. Sis pou al fini zot santans dan kapital pei, Mogadishu, e enn ladan in fini servi son santans isi. I dir ki in fer pros 7 an san en vizit par okenn manm son fanmir e ki in ganny drwa pour telefonn se li zis en fwa par mwan. Many of these pirates who've been convicted here have not had an education back in Somalia, but here in the Seychelles prison, they have learned to speak English, they've learned skills and craft, and they go back with some level of vocational training. Bann orevwar ti en pe emosyonnel e apre en dernyen portre pour souvenir, sa group ti diriz ver avyon IDC ki ti pe esper zot. En dezyenm group pou ale semenn prosenn konman parti en lagreman ant Minis Zafer Etranzer Somali e gouvernman Sesel pandan son vizit ki in fer isi resaman. Sirentandan prizon par enterim, Raymond St Ange, i dir ki depar sa 14 prizonnyen somalyen i fer annan plas dan prizon pour ler UNODC i anmenn en lot group ki'n ganny ratrape pe fer aktivite piratri dan was Losean Endyen. Kapab konfirmen ki bann kondannen ki sorti Somali, byensir, zot ti adapte byen dan nou sistenm, dan nou management. Zot ti ed nou en pe partou, plito avek bann, pe take care avek nou bann zannimo, nou annan bef, nou ti annan kabri, nou'n transfer sa bann zannimo. Laplipar sa bann zannimo in ganny transfer Coëtivy, pour nou progranm Coëtivy laba, i reste de trwa. Be an menm tan, bann Somalyen osi ti pe ed nou avek netwayaz an zeneral, en pe partou. Prezidan Danny Faure in rankontre de dimoun bomaten, enn ti Msye Alfred Fourcroy, ki ti ganny pri meyer antreprener pour Lasanm Komers Sesel pour 2017, e lot se Msye Claude Pavard, en fotografer e ekriven. Msye Alfred Fourcroy i dir ki avek Prezidan, in diskit lo size laferm Val d'Or ki i pou servi pour fer lagrikiltir. One of our major projects today is the farm at Val d'Andorre, and we've been working on this project for a year and a half in Seychelles, studying the environment, starting from a business case, and so market demand, tomato, peppers, cucumbers, aromatic herbs. And then we went through a study, we talked about the study we made with the university in Liège, with engineer agronomist, and we studied the environment, the soil, the water, all the full environment in which we are going to crop. And then after that, I described the list of equipment and material that you need to use to be successful in cropping in Seychelles. E fotografer e ekriven Claude Pavard, li, in prezant en kopi son dernyen liv, Seychelles Love Story, avek Prezidan Faure. Claude Pavard i en fotografer e en ekriven. An 1999, son liv Seychelles, A Bird Eye View, oubyen Seychelles à vol d'oiseau, en liv ki ti annan son versyon angle e franse, ti enn son liv ki ti ganny bokou apresye e vann pli byen. Apard ki ekri liv lo Sesel, Claude in fer 12 fim dokimanter, e enn parmi i Aldabra, Île de tortues géantes. Claude Pavard i dir ki Prezidan Danny Faure in eksprim lapresyasyon anver son bann dokimanter, bann travay ki pe osi ganny servi konman en zouti laprantisaz. À l'époque où il était ministre de l'Éducation, et à l'époque, j'avais offert mes films au ministère de l'Éducation comme outil pédagogique pour les enfants. Donc, on avait un peu, pas mal lié amitié à ce sujet. Et il vient de me confirmer que les films ont été utilisés comme outil pédagogique par les professeurs, enseignants, ici aux Seychelles. Donc je suis très content d'avoir servi à quelque chose. Son dernyen edisyon, Seychelles Love Story, i baze lo son lavi pandan ki in viv Sesel, kot in vizit lamazorite bann zil sa larsipel. Osi, dan sa liv, i annan en let ki Msye Pavard i dir ki Prezidan Faure i apresye bokou. Une lettre qui a été envoyée, co-signée par Charles Darwin, 1870, avec des scientifiques anglais, une lettre envoyée au gouverneur général de l'île Maurice représentant la reine d'Angleterre, la reine Victoria, parce qu'à l'époque, donc, Seychelles était connectée à Maurice en tant que colonie, hein. Et c'est une lettre passionnante, manuscrite évidemment, qui demande instamment à la reine d'Angleterre de protéger une espèce en grand danger d'extinction, déjà à l'époque, hein, la tortue géante d'Aldabra. In annan de ka dife dan lakaz, enn ti yer swar e lot bomaten. Premye ka ti tar yer swar Brillant, kot dife in bril lakaz net. Dapre rapor, met lakaz ti tousel kot son lakour ler sa lensidan ti arive. Son met lakaz, Msye Philippe Confiance, i dir ki sa ti ver 11h30 ek minwi ler i ti santi loder brile dan lakaz. E letan i ti al gete, dife ti pe flanbe dan plafon son salon e sa dife in propaz vitman. Malerezman, i pa'n ganny sans sov nanryen son keksoz lakaz. Ler mon santi sa loder, mon ouver laport laba, kot mon lasanm, mon war dife dan plafon la. Vit pe pete la, mon kas sa tiyo lot kote pour mon sey aroze, be dife i vin an trou anba, an gran ek mwan, mon pa'n kapab. Prezan mon pa kapab pas la, mon bezwen fer la, pase la. Epi ler mon vini, mon war lapel la, ler mon pe desann sa laklerte dife, mon war lapel la. Mwan menm, mwan, ler mon sey gete la kot dife in arive, en pti moman in fini sot sa lot lasanm, in fini sot salon, in ariv laba. E dife pa ti pou dan lakwizin, dife in konmans la, la dan mon salon la. E portparol Lazans Servis Tenny Dife, Msye Jones Madeleine, in dir ki zot pe fer lanket pour determin lakoz sa dife. I annan rapor konmkwa ti annan bagar boner e ki annan bann menas ki'n ganny fer. Me sa, i pa pou konklir nou investigation konmkwa en dimoun in met dife. So nou ankor pe investigate pour nou kapab vwar egzakteman kwa ki kapab arive e si i annan sa bann posibilite ki dife i kapab ganny mete oswa non. E wi, pa'n pran nou bokou letan pour met dife anba kontrol li. Me selman, zis sa retar ki nou'n gannyen, me selman once ki nou ariv la, pour tenny dife, in vreman vitman li. Selman pour nou tenny konpletman, nou'n sorti la apepre dan bann 4 er koumsa, 4 er bomaten, kot sa i vedir pran nou en bon pe letan. E letan nou vini, parey ou vwar, i parey i ete la, ti'n fini, son plafon antye ti'n brile, tou bann keksoz andan ti'n brile, zis bann labrez ki ti pe reste, so nou'n konbat, nou'n bril, nou'n tenny sa bann labrez ki reste, e evantyelman tenny li net, ki pa vin en threat pour dan lavezetasyon ki antour sa lakaz. Sa lot dife ti ariv ver 6h30 bomaten, pros ek lotel Bliss Glacis, kot lotel Vista do Mar ti ete lontan. La osi, dife in bril lakaz net ater. Sa ti landrwa reste bann travayer ki travay kot Bliss Hotel. Ti annan trwa dimoun pe reste dan sa lakaz, de etranze ek en Seselwa. E ler dife ti pran, ti annan zis de etranze dan lakaz. E se zot ki ti alert lezot ki ti annan sa dife. Sa lakaz travayer i lo kote montanny e dife pa'n afekte lotel kot kliyan i ete. Letan nou ariv laba, dife ti'n fini anvair sa lakaz an antye. I ti, parey ti en lakaz an tol, e zot ti servi li konman en store, ti annan bokou keksoz ladan. So dife in al bokou pli vit ki sa enn ki la. Menm ki nou arive, nou pa'n kapab fer nanryen e dife in detri sa lakaz antye. E anba investigation ki nou pe fer, nou, avek lenformasyon ki nou'n anmase, dife in kapab konmans deryer lasanm. Me selman pou konkret, ki mannyer egzakteman sa dife in kapab konmanse. E aprezan nou retourn lo en lot size Lasanble. Tou bann manm Lasanble Nasyonal in vot an faver en mosyon ki ti prezante par dirizan lopozisyon dan Lasanble, Wavel Ramkalawan, ki demann Prezidan e Gouvernman pour entrodwir nouvo sistenm taks oubyen Progressive Income Tax an Zanvye lannen prosenn, olye ki an Zilyet. Sipor pour sa mosyon ti preske inanim pour sa mosyon. Bokou manm ti sit lapovrete dan pei konman en rezon mazer pour zistifye sa demars. Zot in rekonnet ki sa pa pou neseserman redwir tou problenm ki bann fanmir Seselwa pe fer fas avek. Me zot dir ki pou rezoud en kantite sor en bon pe dimoun ki dan lapovrete. Manm elekte LDS pour Anse Etoile, Msye Ahmed Afif, ti parmi bann ki ti donn sipor total sa mosyon. In fer remarke ki sa i vedir 150 milyon roupi an plis dan pos dimoun ki ganny mwens ki 35 000 roupi par mwan. Me Msye Afif in dir ki gouvernman i bezwen azir dan en fason responsab e propoz bann skim ki a osi benefisye dan en lot fason bann ki pou bezwen pey plis anba sa nouvo sistenm taks. Mon pe mazin bann skim tel ki pou ed lekol, bann skim ki pou ed zot avek en lasirans pour lasante, e bann fason ki zot a dir, be mon'n pey en pe plis, mon ganny en pe plis ki laplipar dimoun, me anmenmtan akoz mon'n pey en pe plis, mon war serten benefis ki ankouraz mwan pour kontinyen travay dan sa landrwa, oubyen menm si mon pa ankor vin travay dan sa landrwa, mon a deside ki malgre sa rezim i pou takse mwan en pti pe plis ki mon abitye, mon still vwar li vo lapenn pour vini. Enn de lezot manm ti eksprim lespwar ki apre ki zot in tann bann largiman dan Lasanble ozordi, Minister Finans ava kapab prezant avek Lasanble semenn prosenn son bann opsyon pour lentrodiksyon sa skim. Dirizan bann zafer gouvernman dan Lasanble in dir ki avek sa bann koupe dan depans ki Lasanble in fer, sa a permet an parti Minister Finans pour ganny sa larzan neseser pour konmans entrodwir sa nouvo sistenm taks an Zanvye. Toudmenm, Msye De Commarmond ti dir, menm si i dakor avek sa mosyon, i annan serten lobstak, tel konman reaksyon Fon Monneter Enternasyonal, etandonnen ki sa pa ti dan plan. Bidze pei pe pas devan IMF tre byento la, krwar la, anytime. E si gouvernman zis i sanz son tune koumsa, in dir pou fer keksoz, apre nek i sanze dan milye semen, IMF osi la i reste war nou pa serye, mon pa konnen nou annan en progranm avek li, mon pa konnen ki mannyer sa pou pase. Si nou al fer sa sanzman an Zanvye, i kapab annan lezot keksoz kapab arive. Eski bann landrwa travay in pare, akoz sa i pou definitivman anmenn en sanzman dan payroll. Eski bann landrwa travay i pou'n pare pour fer sa lazisteman? E lot pwen enportan a reflesir lo la, se eski SRC pou'n pare li, akoz li osi li i bezwen swiv lenplimantasyon sa ki nou pe demande la. E mwan mon ti ava kontan ki Minis Finans, gouvernman, i pronons li en pe vitman lo la. Nou Lasanble i fer en keksoz li. Nou Lasanble in vwar an totalite ki sa ti a bon i konmanse an Zanvye. Dan son konklizyon, dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, ti dir in ler pour IMF konpran ki Seselwa in mazer aprezan e i annan keksoz ki nou bezwen fer. Msye Ramkalawan ti dir i apresye lafason ki deba lo sa size in deroule ozordi, kot tou dimoun in siport en demars pour en distribisyon pli ekitab larises pei. Progressive income tax, i ti ava kapab ganny entrodwir, parey Onorab Pillay in propoze, dan en fason progresiv, le 1er Zanvye, pour tou bann travayer ki resevwar en lapey mwens ki 20 000 roupi. E la, Mr Speaker, sa ki enportan, se ki nou ava pe tous sa lower income, bann lower income earners, me non selman bann lower income earners, me nou ava kapab pe al en pe pli o. En pe, nou ava kapab pe tous en pe nou bann profesyonnel. Kot zot osi tou, sa sonm ki zot ava anmenn dan lakour an plis, i ava kapab varye ant, i ava kapab varye anviron en 800 roupi, en 1000 roupi. Msye Ramkalawan ti dir i konvenki ki, apre sa bann rediksyon dan depans dan bidze, gouvernman i dan pozisyon pour konmans entrodwir sa nouvo skim parey zot pe demande. Non, SBC ki'n rekonmans distribye son bann set-top box pour transmisyon televizyon nimerik. Distribisyon pe fer toulezour sa semenn kot sant kominoter Anse aux Pins, Beau Vallon, Anse Boileau, e depi ozordi, SBC in osi distribye set-top box kot de lezot sant, sa i La Rivière Anglaise e Mont Fleuri. Napa distribisyon ki pe fer kot biro SBC kot Kana Mall anvil. Pour dimoun Praslin ek La Digue, distribisyon pou fer semenn prosenn. Unit antidrog dan Departman Lapolis in raport larestasyon plizyer dimoun an koneksyon avek lofans trafik drog. Enn parmi i en prizonnyen ki pe deservi en santans dan prizon Montagne Posée. Lakour Mazistra in rimann trwa Seselwa, de madanm e en zonm lo sarz lenportasyon drog ilegal dan pei. Sa zonm ki aze 22 an e reste Perseverance ti ganny arete an vil Zedi pase, an posesyon anviron 150 granm sa ki lapolis i sispekte i eroin. Sa drog ti konman en pti parsel ki enn sa madanm ki reste Anse Soleil, Baie Lazare ti'n donn li, apre ki ti'n kolekte sa parsel ki ti sorti Kenya kot lapos an vil. Sa madanm 32 an e sa lot madanm ki osi enplike dan sa ka, ki aze 25 an, ti apre ganny arete par zofisye Unit Kont Drog. Sa trwa sispe ti pas ankour yer e zot pe rimann ziska le 22 Desanm, letan zot pou repas ankour e ganny sarze formelman. Dan en lot kominike, Unit Antidrog dan Departman Lapolis in konfirmen ki Zedi le 7 Desanm, zot zofisye ti aret en kondannen zonm 27 an dan prizon Montagne Posée pour lofans trafik en drog kontrole, apre ki zot ti vwar apepre 60 granm sa ki zot sispekte i eroin ki ti'n kasyet dan son deryer. I ti ganny anmennen kot sa unit, kot bann prosedir neseser ti ganny fer e en ka in ganny anrezistre kont li pour li pas ankour. Sesel i devret servi rapor Mo Ibrahim pour amelyore dan bann domenn kot i pa'n fer byen. Se Ombudsman ki'n dir sa, la ki sa rapor fek pibliye. E dapre sa rapor, Sesel in amelyor son pozisyon dan klasman bann pei lo kontinan Lafrik. Sa lannen, an gro, Sesel in tonm dezyenm dan 54 pei Lafrik. Sa konpare avek katriyenm pozisyon lannen pase. Lendeks Mo Ibrahim lo gouvernans Lafrik i analiz lenformasyon ek bann levennman dan bann pei dan kat kategori. Sa i sekirite ek respe pour lalwa, kot Sesel in ganny 74 poursan, partisipasyon ek drwa imen in ganny 69.5 poursan, devlopman imen 84.9 poursan, e bann loportinite ekonomik ki dirab 65 poursan. En rezilta ki Departman Zafer Etranzer in dekrir konman ankourazan, kot antou Sesel in ganny 73.4 pwen. E sa in fer ki dezyenm dapre sa rapor, apre Moris ki premye avek 81.4 pwen. Menm ki Sesel in fer en pe pli byen ki lannen pase, Ombudsman, Madanm Nicole Tirant-Gérardy, i dir ki Sesel i devret pran an kont bann laspe kot nou pa'n fer ase byen. Avek 65 poursan, loportinite ekonomik ki dirab i kategori ki Sesel in ganny mwens pwen ladan. Mon krwar i pour nou prop byen pour nou konman en pei, parski nou pa pe mezir nou par rapor avek lezot, nou pe mezir nou par rapor avek nou kapasite pour nou dan nou pei. E mon krwar lenportans se pran tousala, regarde kwa ki nou kapab amelyore deswit, kwa ki pou pran en pti pe plis letan, e fer nou en plan, pa pour lannen prosenn, me en plan pour lonterm, pour 5 an, pour 10 an, kot nou kapab amelyor sa bann keksoz. Epi sa ki enkyet mwan partikilyerman, se tou sa kote ekonomik dan rapor. E mon krwar ki sa kote ekonomik i devret ganny etidye e par Minister Finans, entre autres, pour vwar i koresponn avek sa ki bokou dimoun dan kominote biznes i dir toultan, ki i annan gro difikilte, parski nou kote ekonomik, se sa ki pou fer viv sa lekonomi. Se sa ki pou fer tou lezot keksoz tonm an plas. Fodre nou fer larzan, fodre pei fer larzan pour nou ganny taks, pour nou kapab fer tou sa progranm ki ava ede rezoud diferan problenm dan lot kote. Lo son kote, Departman Zafer Etranzer i dir ki sa rapor i montre travay ki Sesel in fer pour amelyore. Ki an zeneral, Sesel in fer byen, me loportinite ekonomik ki dirab i osi en pwen konsern pour zot. Lannen pase, nou ti katriyenm ran, avek 72.6 poursan. Savedir nou'n devans de pei, nou'n devans Cap Vert avek Botswana. E sa, mon krwar, i enportan ki piblik i note, akoz ler sa Mo Ibrahim Foundation ti fek ganny kree an 2007, nou ti dezyenm, nou, pandan 5 an. Apre nou'n tonbe, nou'n tonm 5, apre nou remonte 4, e la, finalman, nou'n repran nou plas dezyenm. Nou'n progrese, me selman nou ti kapab progres en pe plis, se lo bann zafer oportinite ekonomik dirab. Sa nou'n ganny 65 poursan, nou ti dan rank 6, nou vin rank 5, ki tre byen, me i annan serten endikater, parey lagrikiltir, parey lenfrastriktir, bann lenvestisman, kot nou kapab, i annan ankor areas pour progre. Dapre Ombudsman, sa rapor i reste konman en lendikasyon lo ki mannyer Sesel pe fer dan gouvernans, e ki i devret annan plis letid lo bann rezilta ki pei i gannyen. E se avek sa ki nou'n osi ariv alafen sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon.